Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ka jadi. Ci deungoe lôn kheun ata geukarang lé ureuëng jameun. Ka berbentuk syair. Mak cit batén na 10 po beutaturi, lam arba'in meunan kheun lé Ghazali, wajéb patéh dum mukalaf jipeujiôh, sagai-sagai bék jibitoe ubak tuboh. Peurtama phon hubbut ta'am, yakni sangat keumasakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarhul kalam le that narit, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrit. Keulhée ghadab, yakni beungéh até gata. Keupeuet hasut, dengki kuéh peurangui gata. Keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta. Keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh, gaséh keu donya beutaingat. Nyan keuh punca keujahatan kheun Muhammad. Nyang keulapan, teukaboe gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsa. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keu droe, thang tan laén lagée gata dalam nanggroe. 10 ria, peubuet amai tan ikhlaih, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. 10 boh. Nyang keujeuet meunyoe nyan hana, udeb tanyoe cukôp aman, meusikrek silop han gadôh. Nyoe masalah. Nyang keujeuet mari ban bandum tanyoe mah beugét ngon Allah. Paleng kureueng geutanyoe beugét ngon Allah lam siuroe simalam limong goe, limong boh watée. Syukur kepada Allah. Toh, seumayang limong ubek neukeubah, raseuki mudah, oh tajak mita. Peudong seumbahyang kon keu bimbang peutimang meugang. Peurintah Allah keupada geutanyoe hamba, limong boh watée meuteuntée dalam siuroe, sibeurangkasoe lam nanggroe wajéb tajaga, sibeurangkasoe lam nanggroe tinggai seumbahyang, wajéb tariwang barang kajan wajéb takada. Uroe Jeumeu'at dum umat jak u meuseujid, malengkan lamiet aneuk miet ngon kaum nisa. Nyan salah saboh cara geutanyoe toe ngon Allah. Ban bandum beuna seumayang. Kareuna salah saboh maksiet nyang paleng rayeuk, malah desya besar, hana taseumayang. Nyang keujeuet meunyoe hana taseumayang, meusaboh asai hana yum teuh. Malah keudè-keudè nyang tapeudong cukôp manyang-manyang, taboh nan keudè kafé. Cukôp ramé ureuëng jak keunan, hinan dumpeue seb inan, hiburan leubeh dumpeue na, trok keunan lalau. Mandum lalau, kuat lalau. मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर किया, और सा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रख मैंने में छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। Lalau mandum. Asai ka taduek bak keudè teungku hana teuingat keu nuraka. Maka, nyang keujeuet malam nyoe, meunyoe gohlom pih dakwah, bèk lé dua. Nyang keujeuet jak malam nyoe, jamaah-jamaah bèk na nyang beuseutôt Iblih. Sabab na ladôm ureuëng geujak bak dakwah, tapi beuseutôt Iblih. Toh contoh. Jén, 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 ji. Bèk seutôt jén, bèk seutôt ji. Jén, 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 ji. Bék lagée jén, bék lagée jih. Watée jijak ubak dakwah, kan galak droe jibalée jih. Duek lam seupôt binéh jalan, pajoh kacang deungon bang ih. Icék-cék kacang droe. Tapi mudah-mudahan hana. Nyang keu malam nyoe mak lôn cukup teunang até lôn, cukup bangga lôn. Neukalon. Brat masalah teungku, nyoe aneuk nyoe amanah Allah. Harta amanah Allah, aneuk amanah Allah. Nyan amanah nyan beutatanggong dan beutanyong. Bék tanggong mantong hana jaweueb. Ladôm ureuëng geutanggong tapi hana geujaweueb. Meunyoe meunan peue? Wajéb mak lam dada aneuk tapeugah aneuk nyan beujeuet keu aneuk saleh. Phon meulakée bak Allah lagée Nabi Allah Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neupeulahé keu lôn aneuk nyang saleh. Nan adak maé jeuet, keupeue taboh nan saleh, saleh péh peuneureuh, uroe péh malai tu. Keupeue taboh nan maé, maé ruai-ruai, trok ék lam tabak tulak ramé-ramé. Nyang keujeuet malam nyoe pasoe aneuk lam teulingku didik beujeuet keu aneuk saleh, nyan neukheun aneuk laén. La ilaha illallah. Riyeuk bicah lam jeuruju, meugoh além bék taminah, tabeuet surah jawoe nahu, aleh hai aneuk meutungkat kuya, meuseudiba peurahô laweueng, tahai adék meutiték dua, teuma huruf sa meuji é linteung, aleh lagée tungkat sidroe dua. Ba peurahô laweueng, ta meutiték dua, sa lagée ji é teuleueng, jim ha kha keunong that lagée tincu ulée ngon pruet jih cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meuranyoe adoe dan aduen, jim ha kha keunong that lagée tincu ulée pruet cateueng-cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meuranyoe adoe dan aduen, saboh adék, saboh abang, saboh ubeut, saboh rayeuk, meuseudiora. Parang cah durawa, umpama zoe parang cah uteuen, sien deungon sien meugigoe-gigoe, lagée geugajoe ngon kokoh papeuen, that deungon that rakan meutuwah, bah that beugagah ulée jih reuhung, ta deungon that umpama lantui, meunan kheueh geukheun lé ureuëng jameun, in deungon rin polem meutuwah. Tuha babah teuseunyum-seunyum, teuma dipha na saboh titék, kaf hai adék dua meuteumeung, nun teulinteung meutalom titék, wahai adék mubungkôh udeueng, di ha ék leuek nyan teubli abée, meuseulam aleh ram pagoe krot. Pineung meuseudeh hamzah meuduro kawat, ya saban that iték lam ukrong, wassalamu tamat karangan, meunan geujangeun lé ureuëng jameun. Nyan cuntoh makanan ureuëng awai. Ureuëng awai le deuk teungku, tapi agama agam hai. Nyan jameun. Rata-rata rumoh teungku nyang na tadeungoe lagu Aziah Yamin. Alamat hari condong berlalu, pergi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru, supaya umat tunaikan solat. Dosa geutanyoe tamsé i laôt, jih gohlom surot laén ka teuka. Dosa geutanyoe tamsé ôn kayée, jih gohlom layée laén ka muda. Tho bak rumoh tanyoe Aziah nyoe geuleubi. Ha, beudôh, laloe ngon aneuk Iblih sikureueng. Tah aneuk Iblih sikureueng. Kheun ulama, aneuk Iblih sikureueng droe nyang peuweueh-weueh manusia dalam nanggroe. Aneuk nyang phon nama Kazab, nyang keudua nan Waleuhan, teuma nyang keulhée Zalambura. Aneuk nyang peuet nan Warôn, aneuk limong nan Wasanan, keunam Tabarôn pham beukeunong. Aneuk tujoh nan Dasimon, aneuk lapan nan Matonon, keusikureueng Abyadun nan sikureueng droe. Nyan maséng-maséng teumpat. Bak WC nan aneuk Iblih si Waleuhan. Igoda tanyoe bak tamong duek. Teuh isuci lagi menyucikan lagi hana meugroh pakai. Hana geujak beuet ureuëng. Nyang keujeuet uroe nyoe ka troh lagée keu Rhoma Irama. Peue peugah lé Rhoma Irama? Tapi hana troh bak tanyoe. Kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati, tapi kemewahan dunia itu hanya tipuan belaka. Dari itu, waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Hei, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, tet, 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 satu saat kau akan meninggalkannya. Tua ataupun muda, muda ataupun tua, yang semua kembali padamu juga. Dak keuji-keuji, dak keuji-keuji, dak keuji-keuji, dak, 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 dak keuji-keuji, yuda. Tapi jinoe mantong göt, patah göt. Nyan neukalon bak malam nyang mulai. Lôn pujoe droeneuh. Nyan neukalon aneuk droe meucalon-calon generasi nyang baru. Nyoe keumak uroe nyoe nyang tabina aneuk, tabeujeuet keu aneuk. Geuyue peutaho aneuk. Nyang keujeuet lam donya lhèe droe ureueng nyang cukup beureusaha, mak, bapak dan gurèe. Nyang keujeuet jinoe pakriban cara mak, tabendung aneuk tanyoe, bèk jeuet keu aneuk nyang mabök. Uroe nyoe teungku, bèk lé tapeugah imum meuseujid, imum meunasah ka susah bak tamita geulantoe. Trok keudè-keudè na ka tarawèh malam nyoe kiban han tajak, leubeh-leubeh malam phôn. Toh da imum, ureueng jamé. Peue na keujadian, peue keujadian. Hantom kudeungoe droe, teungku imum malam nyoe ayat sarok keubah. Droe keu sarok. Hana tapai, uroe nyoe mak aneuk yue apai sibeuet 20, yue apai ayat pendek beulagèe jameun. Ureueng jameun mak geuduek, geukheun bak aneuk, "Neuk, malam nyoe tapai toh-toh bateue seumayang." Peurtama phôn, tameututoe, keudua buet le takeurija, keulhèe makan, keupeuet minum, limong takheun meusuara, keunam najih rhot bak jasad, teubuka aurat tujoh peukara, meukeulapan beulakang kiblat, sikureueng meuhat niet teugoga, meu-ubah niet lam seumbahyang, 10 hilang udhu gata, 11 murtad iktikeuet salah, miseue Allah takheun dua, nyan peue bateue seumayang. Nyang keujeuet jameun mak kitab-kitab jameun mantong. Salah saboh kitab jameun nyang geukarang lé ulama Aceh, kitab Akhbarul Karim. Soe na keubah, kitab leupeh lagèe masa ilai, Abu Seumatang. Toh cuntoh asoe kitab nyan, neudeungoe lôn kheun. Watèe ka balek aneuk Islam, wajéb jifaham dum huköm nyoe, peureulèe manoe dan kada hajat, cit wajéb that tanyoe meurunoe, takoh kayèe peugöt meulasah. Mita ilah taboh talawa, tameugurèe bak Teungku Syiah, beutapeusah dum huköm manoe, bèk jeuet geutanyoe miseue hayawan, bèk miseue ban asèe pungoe, bèk jeuet geutanyoe miseue bak kayèe, jeuet keu rujèe apui dudoe. Geuyue meurunoe bèk jeuet keu rujèe. Peue makna rujèe? Kayèe bu. Rujèe basa ureueng Pidie nyan. Basa tanyoe mak basa droen tukok. Bèk jeuet keu tukok. Udép geutanyoe jeuet keu deungoe, peue arti udép? Meunyoe meunan peue? Nyang keujeuet mak beuna meurunoe. Nyang keujeuet deungon tapeugöt maulud. Lahé Nabi lam donya, "Wa yu'allimuhumul kitaba," geujak peurunoe kitab keudroe. Meunyoe meunan beuna buet. Nyang keujeuet mulai meunan nyoe ban bandum aneuk-aneuk muda beuna buet. Na meulasah, meulasah, beu udép buet, daleh pih na. Teuma adak Egypt nyoe kana meudua malam lam sigoe minggu, inoe tamah lom. Lam sigoe minggu beuna lapan malam. Lagèe ureueng keupeue taseumayang, peue na istimewa, peue panji nyang bungong teuh. Hai mak taseumayang nyoe ka mangat istimewa. Meunyoe istimewa, bang jeuet tajak tau. Meunyoe meunan seumayang nyoe geuyue lé Allah, hubungan tanyoe ngon Allah, peugah molek ngon atoe ngon Allah. Nyang na tapajoh hareuta Allah hana tapiôh-piôh. Tapi keu Allah tan teuingat teuh. Hubungan ngon manusia, HP padub leumui HP droen ka meudum. Padub leumui WA droen ka meudum. Tapi leumui hubungan tanyoe ngon Allah meusaboh hai dan dah hubungan. 24434. Dua seumayang suboh. Peuet seumayang leuhô. Peuet seumayang asa. Lhèe seumayang maghrib. Peuet seumayang isya. Tamah lom dua rakaat tahajud. Hana soe apai. Tapi leumui manusia, leumui listrik tapai, leumui buntut 01 geumulo 07 bui kina. 28 manok kok-kok dua-dua, ya pai lé ureueng. Tapi hubungan ngon Allah hana tapai. Pun taleumui that, nan balek-balek hana. Leumui Allah dari jameun geupeugöt donya, dan kiamat hana geubalek-balek lé Allah. Tapi manusia tuwoe. Nyang keujeuet mat tiep-tiep uroe geuhôi lé Allah lam siuroe simalam limong goe. Nyang keujeuet bèk meualasan, nyang keujeuet bak malam nyang mulia nyoe, salah saboh mak mangat cinta aneuk tanyoe keupada agama, umu 7 thon geuyue didik beuitem seumayang. Toh contoh. Ha, Nabi neupeugah, umu aneuk tanyoe 7 thon didik beuitem seumayang. Itamong 10 han item seumayang poh, tapi ghaira mubarrahin. 7 thon aneuk neuyue seumbahyang, meunan cit hai bang neuyue puasa, kareuna aneuk amanah Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Bèk bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang agam hai bang yue bu lam raga. Bèk neujok cangkôi seureuta parang. Sayang, sayang, didikan hana. Sayang, sayang, didikan hana. Bèk bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang inong hai bang neuyue seumula. Bèk neujok sadeueb keu padé lam blang. Sayang, sayang, ileumèe hana. Sayang, sayang, ileumèe hana. Nyoe penting that. Nyang keujeuet lam agama beuna ileumèe. Lhèe peukara nyang geuyue. Ileumèe lhèe boh nyang wajéb geutuntut. Toh, toh. Nyang peurtama, ileumèe tauhid, bèk salah narit, rhot lam jahé. Amma ba'du, deungoe laju lôn boh nadam. Sifeuet 20 meurunoe beurôh aneuk Islam, soe nyang han jeuet hai Teungku Cut sifeuet 20, donya akhirat bak hadarat saho han roh. Peurtama phon, hareuta wujud cit na Tuhan. Keudua kidam, cit lom kana kon diletan. Keulhèe baqa, wajéb Allah keukai sabé. Dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadih teuma nyang keupeuet. Hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Nyang keulimong, qiyamuhu binafsih, hana meuhajat teumpat duek dong ngon teumpat éh. Teuma nyang keunam, wahdaniyah neumeusifeuet, wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhèe peuet. Nyan mak malèe keudroe teuh. Meuseu sifeuet 20 hana tatudum, cukôp malèe mak meutuah. Nyang keujeuet mak lam agama, han jeuet han mak awaluddin ma'rifatullah. Sifeuet 20 geubagi peuet, nafsiyah, qalbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Padum boh nafsiyah, padum boh qalbiyah, padum boh ma'ani, padum boh ma'nawiyah. Sifeuet 20 geubagi dua, istighna, iftikar. Keupeue geupeunan istighna? Keupeue geupeunan iftikar? Toh nyang geupeunan istighna, padum boh istighna dan padum boh iftikar. Geuyue buet. Aneuk lam sifeuet 20 geubagi lhèe, wujudi, subuti, iktibari. Padum boh wujudi, padum boh subuti, padum boh iktibari. Sifeuet 20, lawan jih 20, kana 40. Ha, meunyoe meunan bak Nabi toh-toh. Ha, bak Nabi peuet nyang wajéb, lawan peuet, peuet cit lapan, ka 48. Tinggai dua boh, harôh bak Nabi saboh, harôh bak Allah saboh, kana 50. Nyan 10 awak meurukon, di awak meurukon 30 ka abéh. Fardu kifayah, kana Abu Tumin sidroe nyang jeuet ka jeuet. Hinoe kana gurèe tanyoe sidroe nyang jeuet ka jeuet. Ileumèe filsafat dan sebagainya. Tapi lhèe boh ileumèe nyoe mak han jeuet han. Nyang keujeuet droe-droe nyang kana malam nyoe mak meutuah, deungon tapeugèt Maulud Nabi bèk neuanggap ringan agama mak meutuah. Meunyoe taanggap ringan mak han tamong syeuruga. Nyang keuh aphai. Kalamuna lafdzun mufidu kastakim, wasmun wa fi'lun summa harfun lil kalim, wahiduhu kalimatun wal qaulu am, wa kalimatun biha kalamun qad yu'am, bil jarri wa tanwini wan nida wa al, wal musnadi lil ismi tamyizun hasal, bi tafa'al tawa'atat wa yaf'ali, wa nuni aqbilan fi'lu yanjali, siwahuma harfun ka hal wa fi wa lam, fi'lun mudhari'un yali lam ka yasham. Bait Alfiyah. Ureueng-ureueng jak buet nyan na. Jinoe bèk lé nyan mak meulam yahtalim dan tu apai. Lam yahtalim qattu ta ha mutlaqan abada, wa mata sa'a ba'as lam fi madat zamani. Nyan mantong mak hana soe apai lé lungkong dua. Nyan keu jeuet rumoh tanyoe hana beureukat. Watèe geujak malaikat nyang na lalu cit dapu geuleupah dum. Nyang na cit dapu pukok. TV na, dumpeue na, até na, masalah na, siat, nya na. Nyoe mak tuah, jadi mudah-mudahan hana bak rumoh tanyoe. Keu jeuet malam nyoe, tagisa keulayi tapeugah bak aneuk, peubuet aneuk. Nyang na, na aneuk. Na leubeh-leubeh tapeugah bak aneuk, peubuet aneuk meudua droe, mak meudua. Nyan puasa nyan, soe yue droe aneuk. Bak aneuk. Peurintah Allah mak meudua. Tuntot ileumèe beuna tathèe peureulee. Tuntot saudara sigra-sigra deungon yakin. Tuntot saudara tuha muda beutayakin. Aneuk geutanyoe meukarayek tajak jok bak beuet. Keudeh bak teungku, meunyoe maku jih hana jeuet, meunyoe teungku pih han geutem, wajéb polé meutapeu-upah, mangat jituri Allah, Nabi, gurèe ngon yah. Aneuk geutanyoe meukarayek hana lé lagèe, tamsé keu beugleuet, taboh talon nibak lungkèe, tatôb muka, tatôb idông, jiseugong peureudèe seukèe, tatôb muka ngon bulu nyueng, meunyoe jitrok hana meuhosè. Nyan mak kon salah aneuk, salah tanyoe lom. Jih geuyue meurunoe, teungku na meuka tapeurunoe aneuk. Nyang keu jih neukheun aneuk-aneuk, jumlah nabi 124 ribèe. Pangulèe dum manusia, ladôm nabi, ladôm rasul nyang mak keurajeuen dalam donya. Padum droe aneuk jumlah nabi? 124 beurayeuk, 124 wah, jumlah nabi 124 ribèe. Nyoe apa hai? Dari jumlah 124 ribèe Allah neupiléh, neuseleksi. Lagèe nyoe seleksi musabaqah, nyang jeuet keu rasul 313. Padum droe jumlah rasul? 313. Meutuah, rasul 313. Tapi hana payah pai, beudat duduek mantong. Dari jumlah 313 Allah neupiléh lom. Nyang jeuet keu rasul, nyang wajéb beutateupeue, wajéb tameuiman, 25 droe. Padum droe? 25, beurayeuk, 25. Toh, toh, 25. Deungoe lôn phon. Bandum nabi beutaturi wahé insan, 25 nyang teuseubot dalam Al-Qur'an. Peurtama phon, wahai kaum Nabi Adam, nyan keuh intu bandum nabi wahai insan. Nyang keudua, hai syedara Nabi Idris, lam syeuruga dalam mata neutôb Iblih. Lé Nabi Nuh masa tufan neupeugöt kapai, neupeuék keunan bala teuntra jeunèh beukai. Peuet Nabi Hud, limong Saleh, nam Ibrahim, that mulia, that geumaséh peurangui halim. Tujoh Nabi Lut, lapan Ishak dan Ismail, yoh di Mina, ayah neusihan Lut sikin. 10 Harun, 11 Musa aneuk Imran, Bukét Tursina, droeneuh marit deungon Tuhan. 12 Daud, leumah leumbot mangat that su, ié nyang jilé hana jadèh teudong laju. Teuma keu-13, jinoe lôn peugah Nabi Zulkifli, 14 Sulaiman, karonya Tuhan pangkat tinggi. Keu-15 Nabi Ilyas lôn peugah jinoe, 16 Yusuf, buleuen peungeut that sam lakoe. Nabi Yusuf rupa cantik, iba até. Pungoe Zulaikha, peurumoh raja nanggroe Meusé. 17 cungiek, umu tatreb seupôt mata, nyang jok tungkat keu mukjizat Nabi Musa. Keu-18, jinoe lôn peugah Nabi Zakaria, Nabi Ayub, Nabi Ilyasa, Nabi Yahya, 22, hai saudara, Nabi Yakub, 23, Nabi Yunus lam pruet eungkôt, 24. Jinoe lôn peugah Nabi Isa, aneuëk Maryam, kareuna Tuhan hana bapa, 25. Wahai kaum rakan meutuwah, Nabi Muhammad, Saidil Mustafa, aneuëk Abdullah. Nyoe mak peureulée beuna lam ulée aneuëk tanyoe. Lahé Nabi Muhammad. Ulôn nyang bak lôn mak. Beutôi hana lahé Nabi Muhammad, na iman saja nyan. Hana. Na Islam pada. Hana. Meunyoe meunan, soe peutamong iman? Soe peutamong Islam? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Jadi, Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Budi pekertinya yang mulia jadi contoh tauladan. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Budi pekertinya yang mulia jadi contoh tauladan. Membawa agama yang benar untuk jadi bimbingan, membagikan syafaat bagi umatnya yang beriman, membagikan syafaat bagi umatnya yang beriman. Nabi Muhammad Rasul pilihan, utusan Tuhan. Geupiléh dah. Tajak-tajak geutanyoe tajak, taayun tapak sinoe lam donya. Taduek-taduek geutanyoe taduek, bék sampoe gabuk tatobat hana. Beuda-beuda meurita beuda, watée suboh bék lé lam tika. Taseumbahyang beuda taseumbahyang, bék gadôh bimbang ngon piasan donya. Wahé mawa, wahé cut kak, barangkaho neujak ibadah beuna. Hana guna cantik teuga beuhe deungon lagak, dalam tanoh cak geupasoe gata. Ka geupasoe dalam tanoh cak, nyan igoe pirak hana lé guna. Intan berlian gunong deungon glé, moto BMW pih sama saja. Honda Mio deungon Vario, moto Escudo tinggai lam donya. Moto giléng ngon moto beko, kapai ngon jalo tinggai seumua. Maté-maté geutanyoe maté, Tuhan neupeucre nyawöng lam tuboh, ban ka maté hana areuti lé. Péng bak APBD umong ngon lampôh, taék u glé teungku tajak kong ié geuh, piléh nyang kreueh-kreueh keu geukawé. Hana guna teuga beuhe deungon ceubeuh, keu seuneulheueh geutanyoe maté. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Nyang keumat leubeh kureueng 2 jeuem cukôp hai lôn, kupike hai meusijeuem, tapi mudah-mudahan dari Allah, dan meulakée bak Allah, walaupun biôh tapông, mudah-mudahan peue nyang peugah nyoe beuna hikmah kepada geutanyoe. Jadi, maka, terima kasih atas segala perhatian, dan maaf apabila kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah berkah 384 ribu. Terima kasih kepada jemaah.